Basta tirahin mo yung sa bike ko. Salamat po. Ano ba mo? Jaytan. Jaytan. Thank you so much. Yeah. Wah! Thank you, mate. Ha? Nabigyan na kita. Sige ka. Thank you. Sige ka. Ano pangalan mo? Ha? Inigo. Sige, tol. Thank you. Thank you. Yeah, yes. Mukhang sexy yung masyado frame mo, tol eh. Yes. Hello. Ano pangalan mo? Ha? Yuki. Nice to meet you, Yuki. Thank you, then.